emad alati, kes on annud suured ajas ilma ja loodan, et see ära sõnamine ja kestab kuni siin lõpuni vähemalt. Mul on väga hea meel teie ees tänada ka neid organisatsioone, kes on aidanud kaasa tänase turniiri õnnestumisele ilma milleta see turniiri ei toimu. Lubage, ma loen nad ette, nendeks on Hasartmängumaksu nõukogu, Nõmme linnaosa valitsus, Järve keskus, Tallinna noorsuse spordiamet, Tallinna lauluväljak, Apollo, Sõõriku kohvik, Peetri pitsa, Uisuplats, G4S ja Sportland, Eesti Male toetusühing, Eesti Male liit ja Paul Kerese Male maja. See aasta võib teha aplausi küll neile. See aasta toimub turniir siis kuuendat korda ja selle turniiri eel ma tegin ka Facebookis ühe sellise üleskutse ja küsimus oli kindlasti mitte teile väga keeruline. Eks ta vajas rohkem märkamist ja küsimus oli, et millise maletaja järgi nimetas Rahvusvaheline Malevõtja Federatsioon 2016. aasta. No selge on see, et see oli Paul Keres. Ja auhinna võitja, ma ei tea, kas täna on siin või mitte, aga ma paluksin, kui on siin, siis siia Maris Tarkmeel Vallaste. Kas ta on siin?